Assalamu alaikum. Bugün bize pampuşka pampuşiklerine anılgan osunday köngüllerin avlağı için anılgan zat bağası meni körüp sizler jogorda. Kün bağası sıkıldı, janada japrak sıkıldı, osunday janada her jana kolga tağılatın sağat sıyaqtı tağıladı. Osunday bir baldardın kişkende küçüklerin dünyası. Jalpı aytqanda solardın köngül küyü dep aldırgan zatım. Осы шөйіне үш не алдырдым, осында спиннері бар, білесі сықылды зат. Әрі жаңағыдай жанады ол, қараңғыда фонарь сықылды. Бұл айтқанда отражение береді. Енді зат бұл айтқан кезде бағасы қымбат емес, жаңағы бағасын көрдіңіздер. Одан кейін сапасы да жаман емес. Кәдімгі білесі сияқты қолға материалдан тұрады, ұзын бөлік-бөлік, екі бөліктен. Одан кейін тетікшесі бар, тетікшесіне жаңағы қатарлады орта беліне. Мен қазір видеода көрсетіп отырмын сіздерге. Тура осында таяқ сияқты болып тұрады жазған кезде. Қолға не қолға салсаңыз иіріліп, өзі жаңа қолға киіледі. Одан кейін әртүрлі расцветкасы бар. Мен өзіме бала жағыма өзім таңдап алдым, үш түрін осы. Міне қазір көрсетіп отырмын қалай киілетінін. Дәл осындай тығасыз, сүйресіз деп жаңа білезікке. Білезік сияқты қазір қолға киіледі міне. Бір ұрсаңыз болды, өзі киіліп қалады. Одан кейін вибрация түссе осылай жанады. Әрі айналдыра бересіз. Жалпы айтқанда баланың көңілі ғой айтқаны. Бала шағам жұлып жейін деп жатыр қазір бәрі. Просто видеоға кеме деп тұрмын. Мына қызымның қолына көрсетіп отырған түрім. Қызықты болып жатса, ұнап жатса, жалпы алдырсаңыздар болады. Бағыт бағдарын берген. Арнаға тіркеліп, колокольчикті басып, лайк басуды ұмытпаймыз.